Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Herlina Sari dengan nomor induk mahasiswa 22281113. Di sini saya akan membuat video mengenai batuk efektif, di mana langkah pertama dalam batuk efektif yaitu kita mengeluarkan napas melalui hidung, kemudian mengeluarkannya dari mulut, di mana kita melakukan itu sebanyak 3 kali dan melakukan penarikannya secara perlahan, begitupun dengan mengeluarkannya harus secara perlahan. Setelah kita melakukan tersebut, selanjutnya kita melakukan batuk secara keras sebanyak 2 kali. Berikut merupakan contohnya. Berikut merupakan contoh dari batuk efektif. Mengapa kita batuk 2 kali? Batuk yang pertama bertujuan untuk mengeluarkan dahak atau mendorong dahak dari saluran pernapasan yang kecil menuju saluran pernapasan yang besar. Dan batuk yang kedua bertujuan untuk mendorong dahak agar sampai ke mulut sehingga dahak yang sudah sampai di mulut mudah untuk dikeluarkan. Sekian video dari saya. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.